Hello, betsührübo alala kilim, arü lim atsü thakhiungchoh, tüsho khihni mutuklode kheakü ha kim de rhimobah, lomi sheak akhinü shuhsüde, khiyam kheahshihchoh. Khihni yo lomi sheak akhuhbe ching, All Nagaland Ad Hoc Teacher Group 2015 ching appoint thsübah larübo, mihtsürü 51,166 teachersbonü arü yo service regularization kheangde, yini nimung September date 26 Naga Solidarity Park ching Peaceful Infinity Protest tankihdo. Tüsho yini protest thsürübo mihtsürü ahihkhüh banner tüsho placardbo shuhbah le Civil Secretariat ching yüzahdo. Arünü banners tüsho placard kheak shuhbah lakhi ju All Nagaland Ad Hoc Teacher Group 2015 batchesbo ju nanade regular thsüjang tüsho arünü kam 11 amilimnü department government service thsüde arüchoh de thrütbah protest thsüdo. Yini protest thsükhi yusheak All Nagaland Ad Hoc Teacher Group 2015 batchbonü thakhi ayannü isa Nagaland ching ad hoc teacher 1995 kamnü rhimobah 2012 khiungde appointment thsübah larübo she regular müthsüjihkhi hodenü 2018 kam May khinu date 16nü rhimobah date 18 khiungde pen down strike thsüdo. Ju dunglim she arü regular müthsüjihkhi hode 2018 kam ching lang June khinu date 4 nimungnü rhimobah date 6 khiungde casual leave strike thsüdo. Ju dunglim 2018 kam ching lang June khinu date 18 nimungnü rhimobah date 29 khiungde Directorate of School Education ching protest thsüde mungdo. Ju dunglim lang June khinu date 29 2018 kam chingnü ründe Government Appointment Policy ching lakhi ayannü 6 date ROP scale pay thsakham jihdo de mükheahshihdo. The Fountain Club Kohima, in collaboration with the State Council of Educational Research and Training, Government of Nagaland hode, 9-bü edition of Nagaland Spelling Bee Championship 2022 ju October khinu date 13 tüsho date 14 nimung mahne RCEMPA Jotsoma ching lubah organize thsüchoh. Tüsho ha yo championship ching akuk ngürübo kilim showcase 1 crore 60 lakhs julung ajakde jingyan kaku tüsho trophy ajihbah. Isa Nagaland ching lakhi school educational institution ching class 6nü lubah class 9 khiungde school tüsho institution chingnü mihtsürü khülang lang shihcham alubah de thado. Jumonü shihcham lurübo competition rules and regulation tüsho entry formbo ju harü chingnü download thsübah le submit thsüshihpü mükheahshihdo www.fountainclub.in, www.morungexpress.com tüsho www.remedic.in harü chingnü download thsübah le submit thsüshihpü mükheahshihdo. Download thsübah fill thsüa submit thsübah lakhi ju online labah tüsho offline hard copiesbo ju she District Institution of Education Training Centrebo ching district alala ching suhdade angübah arü khah chingnü lubah le fill thsübah submit thsang de thachoh. Tüsho online submit thsübah lakhi entry formbo ju fountainclubkohima@gmail.com email ching submit thsang de thado. Championship organizerbonü mükheahshihkhi ayannü form submission ju khikam October khinu date 8 nimung akheam alabah hoju 28 ching nanade formbo submission thsüshihpü mükheahshihdo. Jumonü school institution küdükhüh lanü akhirbo class 6nü lubah class 9 khiungde students prelim mokhitbah lalasho nanade form submission thsüjihbah le shihcham lushang de ki mükheahshihchoh. Khikam thsungkheaknü Spelling Bee Championship ju Morung Express, Remedy Solution, Crystal Cables Kohima tüsho Mirrorless Film harübonü partnership thsübah organize thsüchoh. The Naga Student Federation yo 2-bü Federal Assembly khikam March khinu date 12 nimung Kohima ching binbah le yakzan thsakham alakhi nangde Draconian Armed Force Special Power Act 1958 ching thsakham alakhi yakzan isa Naga lomi chingnü repeal müthsüchoki Indian Armed Force kheak arü ako müjihde lakhi ju mutuklode extension thsülocho. Naga lomi chingnü Armed Force Special Power Act ju repeal müthsüchoki khiungde Indian Armed Force kheak arü ako müjihde ki mükheahshihdo. Union Minister Rajeev Chandrasekhar apinü isa Naga lomi rhoakheahbah nimung mahsam münchi thsakham alakhi ju Monday nimung Zunheboto ching mungdo. Tüsho thiyusheak ching thakhi ju Central Minister kilimnü kam yirü hobah dunglim hakip akhuhbe thsüde aung akok kiuto rhoakheahchoh de thado. Rajeev Chandrasekhar, the Union Minister of State for Skill Development and Entrepreneurship, Electronics and Information Technology, api Dimapur chingnü tsahmüsukhi khonda 9 lude Zunheboto town khiungdo. Zunheboto ching District Administration Officialsbo bede küdang lushoki kim ching apinü thakhi ju Job and Entrepreneurship Opportunity atsü thsakhambah thsungkheaknü District Scale Development Plan ju zokibah asülim ah de thado. Uttar Pradesh State ching yini nimung mihtsürü 700 tractor trolley de jida lakhi lolongbe ching binbah le Durga Devi Temple, Unai Village ching mundan ceremony thsungkheak küde lachoki limro ching angakbah le pond de jida lakhi keking ching lolongbe kheamyukkhinü azürü bede mihtsürü 10 shedo tüsho mihtsürü 37 yurido de senior district officialsnü thado. Lucknow yo District Magistrate Surya Pal Kanwar apinü thakhi ju lolongbe angakhi ching azo berü mihtsürü 40 tüsho azürü mihtsürü mahne thsürübah arü 10 shedo, asherü yambok ching ex gratia 4 lakh each minyak jihdo tüsho aning lakhi mihtsürü 37 yuri lakhi ju King George Medical University ching admit thsübah treatment thsüde lah de thado. Lucknow yo District Magistratenü lolongbe angakhi yo reason thakhi ju a lolongbe ching binü lakhi ju capacity kheaknü alü mihtsürü binkhi hode lolongbe balance müthsükukkhinü angakdo de thachoh. Jumonü shenü shenü thsalashe lolongbe ching mihtsürü küdükhüh capacity lanü hojudükhüh hanzah lungzah thsashihpü mükheahshihchoh. Lomi shak akheam thsüde ha atungdo mükheahshihchoh. Alomi ching kuruk lakhit ahihkhi lang yungde khihni shido khungarü ahihkhi ahihkhüh thiyusheak sodo lachoh. Jumonü alalanü khide adanü dobe khülang a boto ching thsalashe, kaku kheam ching thsalashe yungsho thiyam ching thsalashe khungarübo khide kümbah adungdo khülang lah. Thiyam ching ayin ching lang yungde animung thsalashe she mülakhi kim ching jakso mihtsürü yinzü yindo ah de tüsho tümükhüh kuruk kheangde yungsho ke tuang de hadürü arüchoki küyimki shenünü nü yam ching mübeyukshihpü adungdo thsüde kümkang yu mükheahshihchoh.